Tommy Siht on täna pingil ja kogenud Kaspar Paur sel hooajal esimest korda Premium liigas väljakul. Kohtumine Sportland Arenal on alanud, raudteederbi on alanud selle hooaja esimene ning Flora rohelistes kalju mustades vormides. Kes jääb aga palliga pikalt jokutama ning sealt jõudis vahele. Nüüd Kreida ja Reginald võitluses. Reginald kaitseliini taha sööt. Lapa ei tule, Tammel võimalus, aga Lapa suudab blokeerida. Ja sooritada ka peale löök, aga Lapa ise meisterlikult blokeeris, nii et seis jätkuvalt 0-0. Kuraksin Kreidale. Ja Kreida lööb kaugelt ja värab! Ja Flora läheb viiendal minutil juhtima! Vladislav Kreida paneb palli võrku! Kreida. Esimesse postise pall tuleb ja on seal kukkumas läbi, kukub viie kastise pall maha. See pall ei läinud palju mööda ja Kreida nurga löögisse otse sinna lendas. Maarin tõstab kasti Promis Davidile, kes keerutab ja on ohtlik selles olukorras. Ja Valju viigistab seisu 1-1. Kõigest 5 minutit kestis FC Flora eduseis ning Promis Davidi neljas värav. See, kas kaader annab meile mingisuguse signaali ja paistab see käega puude seal küll olevat tõesti ning värav ei loe. Tõepoolest käega puude Promis Davidilt. Kreida ja paremal äärel Mihailov ning Hussar. Hussarilt madal tsenderdus värav alla ja Berg püüab. Ning Flora saab enda poole pealt taas tulema hakata. Kreida Hussarile. No palli muidugi Promis Davidile. Kalju peaks proovima toimetada. Siin juba korra nägime tema ohtlikust. Mihailovilt pall karistuva keskele. Seal nüüd on Kalli Mullin, aga pöörde pealt löögis puudub jõud ning Berg püüab. See Kreetsi palli kaotuse tõttu ning Aleks Mattias Tamm mängib palli Promis Davidile, kes on teel vastase kasti suunas ja on seal kastis nüüd ka sees. Promis David konksutab, otsib löögi kohta ja pall käib postis ära ja tuleb seal postist välja. See Kreetsi. Ja läheb seal mööda Nikita Komissarovist, tuleb see Kreetsi karistusalasse sisse. Madal pall värava ette ning seal on Manone. Ning mängib Manone seal isegi kaks puudet on aega võtta. Hussari peale löök võtab rikosheti. Ning Mihailov paremasse äärde Hussarile. Tsenderdus värava eest läbi Lepikul super šans, aga lööb üle praegu mõne meetri pealt. Reginald. Maarin. Promis David. Saab Sepiku vastu sealt ja lööb ära 1-1 ja antakse Promis Davidile ruumi ja nüüd enam kanadalane kasutamata ei jäta. Vaid 36. Nõmme Kalju jõuab viigi väravani ning Promis Davidiga on Flora keskkaitsjad läbi terve kohtumise hädas olnud ja on ka nüüd. Markus Sepik jääb liiga kaugele selles olukorras Promis Davidist ning see tekitab kanadalase võimaluse peale löögiks ning selle taga ära kasutab ja palli võrku paneb. Tugev löök esimesse alumisse nurka ning seis on 1-1. Mašenko. Senderdus karistusalasse. David pääseb sealt löögile. Ja Kuraksin lükkab tagasi ääre peale Vassiljevile, tolle tsenerdus trahvikasti Lepikule. Lepik säti palli endale ette, aga peale löök ebaõnnestub selles olukorras. Hussar, Soomets, Tõugias. Terav tsenerdus, Lepik peaga, super tõrje Henri Bergil, kes võtab alt nurgas selle palli ära. Ja nüüd vale sööd täpselt pall Maarini jalale. Maarin jätkab Promis Davidile ja see on nüüd Davidi lemmik olukorda. Saab palliga vastase värava suunas joosta. Sööd kasti Tammele, Tamme peale löök ning Kristel Lapa selle rikoshetiga peale löögi tõrjub. Esimesse post ja sealt nüüd jätkamise tagumise ristnurga suunas tõstab seal Johan Mannone selles mängus. Senderdus ning sealt löögile, aga ei saa peaga raamidesse säätitud. Pääsed löögile, Kalju on nüüd kuhjanud mängijad sinna Flora väravahi alasse. Kõrge kaarega senderdus ja Promis David paneb palli võrku. Ei saa Flora kaitsjad temaga hakkama ja Promis David 81. minutil viib Nõmme Kalju seda mängu 1-0 juhtima. Aeglane kõrge kaarega senderdus, pall langes pikalt, aga ei ükski Florakas seal sellega ei tegelenud, vaid tegeles Promis David, kes lööb oma teise värava selles mängus ja
Viienda värava sel Premium liiga hooajal ning viib Nõmme Kalju seda kohtumist Flora vastu 2-1 juhtima. 81. minutil asub Kalju mängu seda esimest korda juhtima. Pandud Vassiljev ja söödab palli täpselt Reginaldile. Sealt Reginaldi põrkab pall Alex Mattias Tammele, kes on vastase kastis. Tammel on võimalus otsustada, aga lööb mööda selles olukorras. Kreidalt kõrge pall ette tõugja suunas, Mannone peaga vahel. Lepik otse õust ja lööb 2-2 värava ära! Mark-Anders Lepik paneb oma selle hooaja kuuenda ning Flora viigistab 93. minutil. Ja poolteist minutit on veel minna lisaminutite lõpuni, mined ja äkki tuleb lisaminutitele ka siin veel mingi asja pealt veidikene juurde. Kas see oli nüüd selle mängu viimane episood või tuleb siin veel midagi? Mark-Anders Lepik virutab viigi värava ja seis on 2-2. Endale praegu neljapäevaseks sünnipäevaks väga magus kingitus teha, aga see viimase sekundi pealelöök läks väravast üle. Nii et seis 2-2 on tänane lõpseis. Nõmme Kalju kolmandal lisaminutil jääb ilma võidust FC Flora üle. 2-2 viik on tänase kohtumise lõpptulemus.